Salam alaikum. Au fait, pourquoi on a permuté Sizied, par sa connaissance du marché, il va vous parler du modèle économique de l'open source اللي هي بالنسبة لتونس توا من أهم الحاجات اللي لازم نفهموها خاطر برشا ناس مش فاهمينها الفودير مش في تونس برك في العالم كله. أنا باش نحكي لكم شو علاش سبقت أنا باش نحكي لكم على الأوبن سورس في تونس والأوبن سورس في العالم كيفاش ظهر وعلاش وشنو هي الأهمية بتاعه عموما. ومن بعد نتعداو على دي شوز بوكو بلوس اورينتي موديل ايكونوميك. نشوفوا موديل ايكونوميك كيف تفهموا الاوبن سورس شنو؟ الاوبن سورس نبداو une petite introduction. L'open source c'est pas le freeware ماهوش لوجيسيال اللي بلاش. L'open source بلاش لكن مش كل حاجة بلاش هي open source. تنفهموا علاش؟ حاجة ثانية مش على خاطر بلاش ما عندوش قيمة. كل أم تحب صغارها بلاش مش معناها حب الأم ما عندوش قيمة. Ça c'est très important. ولهذا نفهموا شنو هو الأوبن سورس باش نفهموا شنو هي الحكاية. باش نبدا لكم جلوبالمون نحكيو شوية نرى شوية في التاريخ. لازم تعرفوا اللي اللوجيسيال contrairement à ce que certains veulent le présenter, ce n'est pas un produit. Le logiciel, c'est une idée, c'est un texte. NAS. هو توا بالvirtualisation, حتى serveur, ce n'est plus un produit. On a le serveur physique, on a le serveur virtuel qui est devenu quelque chose de virtuel. D'accord? Donc le logiciel, en fin de compte, مجموعة texte مكتوب بلغة معينة بغرامير معينة والنص هذايا هو كي نعطيوه لورديناتور يخدم بيه. كيما نجم نجي لأي فونكسيونير دو ليتا نعطيه المانيوال دو بروسيدور نتاعو مكتوب في نص وشنو هما لي فورمولير لازم يعمرهم وهو كيف يخدم بيه ينتج. ولهذا اون فوا فهمنا لي لوجيسيال راهو سو ني با ان برودوي نفهموا البدء. والقانون التونسي يأكد أن اللوجيسيال ني با ان برودوي. ديجا لو لوجيسيال في تونس وفي أوروبا وفي كثير من البلدان أبار أمريكا وكندا واليابان والمغرب والأردن. نقول لكم علاش الدول هذوما. Le logiciel n'est pas protégé par le brevet. Il est protégé par le droit d'auteur. كيف الكتاب. كي تاخذ كتاب ما تنجمش تعمل بريفي على جملة، ما تنجمش تعمل بريفي على فورمول ماتيماتيك خاطر ما هي إلا نص. لازم تعمل droit d'auteur. كيف هي droit d'auteur en fin de compte نجيو نشوفوا تاريخ النصوص كيفاش كان يتعمل. لازم تعرفوا اللي قبل وقت اللي ما كانش فما الطباعة كانوا الناس باش يربحوا فلوس كانوا يسكروا على النص ويكتب بالنص كتاب. حتى الكتاب العرب قبل ديجا سيتي ان دي فاكتور حكيتها دانييرمون في نانسي في الفيرتشوال تاع كلوب اوبن سورس دو نانسي كي جو سي لونور دوفري. الكتاب اللي يكتبوه حتى المفكرين العرب قبل كان يكتب كتاب يكتبوا في عدد معين 5 6 10 معناها زيكزامبلير وحيد يفرقهم على الامراء ويفرقهم على امير المؤمنين ويفرقهم على كذا والاخرين يخلي 2 3 كوبي عنده هو. وحتى انسان ما يدخل يقرا كان ما يدفع له اجازه يجيز له القراءه. من هذيك جت كلمه اجازه سي اون ليسانس لا ليسانس دو لير وكيف كان يربحوا فلوس. ومن بعد وقت جات الطباعه ولا الكتاب موجود بارتو ولا الكتاب open source. On ne paye plus de licence pour accéder au livre. Il est devenu open source. العرب ما تبعوش وقعدوا يخدموا بالليسانس طاحوا. والناس اللي حلوا الاوبن سورس في اوروبا واللي ردوا الكتاب يتطبع الالاف نتاع دي زيكزامبلير يزون اوفير لو سورس نتاع الكتاب. الكتاب ولا الناس الكل يقراوه وتعمت الفايده على الناس الكل وخلقوا ان نوفيل موديل ايكونوميك معناها جديد اللي هو مبني على الاوبن سورس نتاع النص في الكتاب. والمعرفه قوات والمعرفه تطورت وتطوروا كمجتمع كامل واحنا وخرنا. En 1984 j'ai un enseignant
على MIT اللي اسمه ريشارد سلمان حب كالعاده يبدل دو كود سورس مع زميله في بقعه اخرى يخدم عند IBM pour mieux gérer le driver d'une imprimante tout simplement. قالوا لا ممنوع tout est closed source. Alors qu'il faisait de l'open source. L'open source ظهر قبل le closed source. L'open source c'était de l'open source. Voilà, il était dans tous ses états. Il avait développé avec des amis l'Open Source Foundation. وحضر وقتها la licence GNU. C'est une licence open source où il a commencé à développer un Unix-like حاجة تشبه اليونيكس بدا في له bibliothèque اسمها GNU-C tout simplement qui est un compilateur C باش يبني بيه من بعد un système d'exploitation. Bon, il n'a pas réussi باش يبني بيه un système d'exploitation. عمل une bibliothèque graphique qu'on appelle X11 اللي توا بالنسبة للutilisateur de Linux. شكون يستعمل لينكس هنا حق؟ شكون يستعمل لينكس؟ 5 6 من الناس 7 8 9 10 على 100. Enfin, peut-être plus que 100. Donc vous avez beaucoup à découvrir. Beaucoup à découvrir. De nos jours, en open source, il y a tout ce que vous voulez. Tout, absolument tout ce que vous voulez. Le côté réseau, le côté virtualisation, le système d'exploitation, les applications, les ERP, le décisionnel. Les décisionnels open source sont extrêmement robustes, extrêmement puissants. Il y a beaucoup de systèmes propriétaires. هو propriétaire ما عندوش décisionnel يحط décisionnel تاع l'open source على السيستم تاعو ويبيع السيستم تاعو. Et l'open source lui donne de la force sans vendre de l'open source derrière, mais ça donne de la force et ça donne de la notoriété à son produit grâce à l'open source. En fin de compte, nous, l'open source, pourquoi ça a donné toute cette évolution? Lors de Hadar, tout le monde utilise l'open source sans savoir pourquoi. L'open source qui m'a changé. Elle est là, mais personne n'ose la regarder en face. Parce que à chaque fois où vous tapez quelque chose sur Google, vous utilisez de l'open source. Quand vous utilisez votre mail sur Yahoo, vous utilisez de l'open source. Qui تدخل على Facebook, vous utilisez de l'open source. Et j'en passe. Donc, كيما الشمس ضوي على الناس الكل وحتى حد ما يجي ينظر لها. خايفين منها. أنا نطلب منكم باش تشوفوا فين موجودة الشمس وتقعدوا تستعملوا في الظل نتاع الشمس. في الآخر شو هو l'open source؟ L'open source en fin de compte فما 4 حاجات qui ont défini l'open source. Ils ont été définis en 1984 par Richard Stallman ou par des entreprises par d'autres. الأربع حاجات هما شنو؟ Premièrement, pour casser cette entrave à la liberté technologique, l'open source, j'ai le droit d'installer le logiciel فين نحب ونستعمل كيما نحب. ما يجيش يقول لي لا تحطوا على البيسي هذايا ما تحطوش على البيسي الآخر. الحاجة الأولى. الحاجة الثانية, j'ai le droit, et ça c'est une notion d'open source proprement dite, l'open source, j'ai le droit de voir le code source de ce que je suis en train de faire. Et là est toute la différence. Avec tout mes respects aux infirmiers, c'est nécessaire pour le pays, mais la différence entre utiliser un système fermé et utiliser un système à code source ouvert, c'est la différence entre un infirmier اللي يداوي جرح من برا et un chirurgien اللي يعمل عملية ويشوف المرض من الداخل. Donc, si vous voulez être des infirmiers d'informatique ou des chirurgiens d'informatique, c'est à vous de choisir. Donc, deuxième liberté, c'est le fait que le code source soit ouvert et accessible. La troisième liberté, c'est la possibilité de modifier ce code source pour mes propres besoins. Ah, tiens, un vendeur ou un acheteur. Voilà, l'acheteur بيده هو مش واحد منتج والآخر يستهلك. ولا المستهلك هو بيده ينجم ينتج حاجات اللي هو. Donc on n'a plus besoin, قبلش كان closed source. Il y a on développe des applications à partir de zéro, de rien. On développe tout pour l'entreprise. وإلا نشري حاجة مسكرة حاضرة ونستعملها كما هي ونجمع عليها حتى شيء. C'est une solution intermédiaire, c'est que نجم ناخذ حاجة حاضرة ونبدل عليها. Déjà j'ai un grand problème avec
avec l'université tunisienne. Je suis directeur central de l'informatique à la Soneda. J'étais directeur informatique à Tunisie Télécom. J'étais directeur de laboratoire de recherche en système d'information géographique à l'UXIT, etc. Je sais ce que c'est, je sais ce que je dis. J'encadre 15 étudiants par an à Khalchet. Et souvent, j'ai les étudiants qui disent ah, on veut développer une application à partir de zéro, développer une application à partir de zéro. Ça, c'est dépassé. Tawa, je veux prendre une application qui existe, où je veux la modifier par rapport aux besoins de l'entreprise, je veux l'intégrer ou la modifier le modèle de données ponctuellement pour qu'elle soit adaptée à un autre système ou pour qu'elle soit adaptée à l'entreprise. Donc, troisième liberté, c'est la liberté, je nbدل le code source.